Pinita nili nalitom pan labang so video along goreng warsai putak sinang than pachini ponikpo lapen kai kia son kladak mate detail salam man nalitum labang so video arlosi tekbon long ikpo tangti aprang si kardom kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelang arad do anafans tami nalitum jong se labang so YouTube channel kelang pen jong sin ning example te labang so YouTube channel ta nalitum kaching hon pen subscribe igon lapen adung hes tame belarjan theklang hodas tame nalitum berpon igder non lapen nalitum jong selete subject kelong ji aphan pulote labang so video description along stame telegram channel aling dui halabang so aling long nalitum berpen telegram channel long stame nalitum nang join dun ikmelo tangte pini awreng avar sai aputhakle labang so video long non pathiek pen chethan pononang lapen lang pononang lapen nalitum stame video kicheng pen kijut an lang igon lapen details mate klarda galam nalitum chini pon ikpo lapen video kijut molam nili labang so advertisement alu stame napek lang pon ikpo lapen telegram long nang ki join dun tum ane alang litum hodak stame thek pon long ik atpol labang so advertisement alu abangke tangten non pathiek pen chethan polonang mate lang polona national ayush mission mate NAM Assam hin pen stame dak Oreng war sai bangke release pon iglo katu ka wepen vacancies like 204 mate 204 vacancy post of community health officer mate CHO post lo sining ke hang abang phetum nani tum jogdun ikon lapen national ayush mate NAM Assam job notification la highlight ba non lang polona aprang si screen along nani tum thek pon long ikpo dak name of organization bangke National Ayush Mission mate NAM Assam lapen job role bangke dak community health officer mate CHO lapen total vacancies bangke 204 mate 204 lapen apply mode nalitum online se apply nang po lapen apply start bangke 5 August 20 cheng pon lapen last date bangke 25 August 2023 si last date lo lapen putar dak lang polona apos abang ke lake amot nili nang thana community health officer lapen number of vacancies bangke 204 ando pon iglo nani tumla screen along stame thek pon long ikpo 204 an pi pon iglo lapen qualification bangke candidate must have BAMS mate BHMS kiuntang abang phu mate abang pinang pon lapen monthly salary nali tum 25,000 long pon ikpo lapen performance song semi action pulo dak 15,000 extra pipon ekpo apen age limit bang lason hello 45 years of upper limit as a last date of application as 45 years ke plengtang abang fitume jogdun long ekpo ke apply ni koson ma pulte nalitum sample o ke apply ni ke step landing e nalitum labangso ayush.assam.gov.in labangso dim nalitum ber egon hodak nalitum long pon ikpo requirement podim halabangso dim nalitum ber egon lapen application hodak chingpu ikpo application of form nalitum fill up nang po lapen kinang so documents nalitum upload pon ik nang po documents dak upload type in the pit nalitum check thunang po batai si labangso nalitum application ka fill up abang choklim lema lapen spling ka do ka we chok thailo pulte nalitum submit igon labangso application bangke submit date pena fit hodak nalitum save confirmation pudi labangso dimber ignang po lapen kijutsi bang nalitum labangso application alu mate ka apply at lo palu nalitum prinaworik deton mo nalitum aprang apan apply tang det mo aprang kinang tuya pan lo lapen adet bang lason hello keep in mind nalitum ning chibi gon 5 August 2023 11 am pen cheng pon pon lapen kijutsi 25 August 2023 sidak jutpon po ada lapen dakta nalitum screen long stame thek pon long ikpo 5 August pen sidak cheng pon ikpo lapen last date 25 August 2023 lapen nalitum labang so article long wang lopulte dak link long pon ikpo dak pen bang nalitum labang so advertisement alu download pon long ikpo dak bang ke application apply link long pon ikpo lapen nalitum jong si telegram channel long join jilang pulte Play Store long dam nalitum telegram channel apps long install lam iko ada nalitum mobile number dan login iko kali pulte nalitum email id dui lapen stami login iko lapen
labangso video description along nalitum link long igi kalipul te WhatsApp long stami nalitum link long igi halabangso din pen dampe nalitum nang join pipton ik non dalo pulte nalitum ison soni update stami hodak telegram channel long nalitum thekpon long ikpo tasipini ya video bange nilila ansi kang ton pon ikpo lapen nalitum ninghang pulte labangso wareng warsai labang nalitum jogdon ikon lapen nalitum jong ninghang hi pulte ala ningkehang abang pu abang pitum 2 minit alang litum panstami labang su video share pon ikon lapen do tulang nili advertisement nampe klaing pola advertisement jong sin nampe klang kle pulote nalitum pachurai pustami nang pukok titi la si advertisement alu bangke piklang ningsi kinang sot nasin nili nampe klang pon ikpo lapen nili dak advertisement alu bang nili pu ik elo la ke nili le ke edit tagalilo bang hodak government hin pestak ke edit pon lo mate labang so advertisement paklang pon iglo office of the national Ayush mission ape nalitum dak thek pon po advertisement pulo kadu ka pen dak 200 for an post to pon iglo lapen dak vacancies bang community health officer post lo even monthly salary nalitum lang hodak nil nang than pen ingsivel lapen eson soni dak tok pon to lang kumantu si last date ma lapen kicheng kumantu ma latan ni nang than pon igelo nang litum thek pon long igelo pen aber dulai son son igi tok pon la bang nang litum telegram channel long dam pen nang litum download ikpen lang pon ikon tang ti pinya video long bang ni li la pathek pen nang litum hala short information la bang sover eng warsai puthak nang than bangkela anchot po la si pena puthat kaprega video long sitong thuna la pen ni kaprega birtana 1p2 ikpo la si domi thakme kadu kawe carbitis 2.0 youtube channel long kela ara do anfas tame nilhen pen kardom